Оҙон оҙаҡ баласаҡ. Мостай Кәрим. 2 хат. Ҡот осҡос приговор. Эйе, уны мөхәббәтегеҙ менән һеҙ һәләк иттегеҙ. Үлем ғазабы кисергәндә ул гел һеҙҙең исемдә итеп һаташты. Һушына килгән арала хәле еткәнсе һөйләргә тырышты. Мендәр аҫтынан алып һеҙҙең хаттарҙы күрһәтте. Мин уларҙы уҡыным. Әүрәтеүсе иблис тоҙаҡтары ине улар. Ҡатынлы ир була тороп, һеҙҙең ирле ҡатынды яратырға ни хаҡығыҙ бар? Нисек баҙнат иттегеҙ? Кем бирҙе һеҙгә ундай хоҡуҡты? Ниндәй моралгә, кем мораленә һыя был? Мин уны дауаланырға ебәрҙем, ә һеҙ һәләк иттегеҙ. Ишетәһегеҙме? Мин һеҙгә ләғнәт яуҙырам. Мин һеҙҙең хатты уҡып торғанда, Людмила әйтте, ҡәһәрләмә уны, тине. Һеҙ икегеҙ ҙә минән тороп ҡаласаҡһығыҙ. Ҡәһәрләмә, киреһенсә минең үлемем һеҙҙе яҡынайтырға тейеш. Башыңды юғалтма. Ул ғазапланғанда минең һеҙҙә ҡайғым юҡ ине әле. Мин уны аҡылымдан шашып ярата инем. Бөтә донъяла бер ул ғына ине. Людмиланы июлдең 29-ында ерләнек. Йыназа бөткәс, ҡойоноп ямғыр яуҙы. Яман йәшен булды. Үҙемде йәшен атыуын теләнем. Атманы. Ул да теләһә ни ваҡытта атмай шул. Төнгә саҡлы мин ҡәберенең аяҡ осонда ултырҙым. Ниндәй бөйөк, ниндәй илаһи йән ине. Хәйер, ундай булмаһа, һеҙҙе лә шул тиклем үк яндырмаҫ ине. Шайтан алғыры, һеҙҙең яныуығыҙҙа минең ни эшем бар? Оноторға, һеҙҙе бөтөнләй оноторға теләнем. Булманы. Даръя саҡлы хәсрәтем һеҙгә булған нәфрәтте кәметмәҫме икән тип уйлағайным баштараҡ. Кәметмәне. Ҡайғыға нәфрәт килеп ҡушылды. Иң тәүҙә һеҙҙең хаттарҙы өҙгөләп елгә осорҙом. Асыу баҫылманы. Мин һеҙҙе күрә алмайым. 1000 ҡат ҡарғайым. Әгәр Людмиланы алып киткән чахотка һеҙҙе тиҙ арала быуып ташламаһа, мин һеҙҙән үс аласаҡмын. Әжәлдән ҡотолһағыҙ ҙа, минән ҡотола алмаясаҡһығыҙ. Аҡланыу ҙа, ярлыҡау ҙа юҡ һеҙгә. Ғүмер буйы баш осоғоҙҙа, үткер ҡылыс һымаҡ минең нәфрәтем, минең яныуым аҫылынып торасаҡ. Өҫтөгөҙгә ниндәй генә бәлә килһә лә, минең язам булыр ул. Ҡотолоу юҡ һеҙгә, юҡ. Хәсрәттәре, ғазаптары, эсенә һыймаған кеше бына шулай тип яҙғайны. Ә миңә һуң, миңә ниндәй енәйәттәрем өсөн сыҡты әле был ҡаты хөкөм? Яҙыҡтарым шул тиклем үк ҙурмы икән ни? Бына бәйнә-бәйнә һөйләп бирәм. Әүәл әйткәнемсә, һуғыш бөткәс, минең үпкәләремде туберкулез кимерә башланы. Башта байтаҡ ваҡыт Румынияла Предел тигән ерҙә дауаланып яттым. Тау һауаһы, ҡарағай урманы, яҙ ҡояшы, бөтәһе лә минең ҡарамаҡта ине. Ләкин шифаһы теймәне. Етмәһә, күрше палатала, кис булдымы, берәү йөрәк әрнеткес итеп йырларға тотона. Что стоишь, качаясь, тонкая рябина, головой касаясь до самого тына. Там через дорогу, за рекой широкой, тоже одинокий, дуб стоит высокий. Но нельзя рябине к дубу перебраться, видать сиротине век одной качаться. Мин үҙемде Миләштең йәре йылға аръяғындағы бахыр имән хәлендә хис итәм. Яңғыҙлыҡтан, һағыштан минең япраҡтарым һарғая, тамырҙарым ҡорой. Мин тамам ерһенем. Шуны күреп, врачтар мине тыуған илгә, Ҡырымға күсерҙеләр. Симферопольдан Ялтаға беҙ госпиталь автобусында барҙыҡ. Төрлө поездарҙа, төрлө госпиталдәргә килгән ауырыуҙарҙы башта ҡысҡырып, вокзал майҙанына бергә йыйҙылар. Төш етеүгә генә ҡуҙғалып киттек. Борма-борма тау юлы, бөркөү һауа,
Беҙҙе бик ныҡ йонсотто. Алда ултырған йәш кенә бер ҡатын бигерәк тә ғазап сикте. Быуылып йүтәлләй ҙә уҡшарға тотона. Алушта ла туҡталғас, уны күршеләре етәкләп алып сыҡты. Маңлайы борған аҡ сепрәк төҫлө ине. Йән әҫәре юҡ, үҙе дер-дер ҡалтырай. Етмәһә, уңайһыҙланып башын түбән эйә. Әйтерһең, ул ғәйепле. Тәрән итеп күкрәгеңде тултырып тын ал, тип кәңәш бирә бер майор. Тын алып булһа икән ул, былай интекмәҫ тә инем, тине ҡатын, үҙе тағы быуылып йүтәлләргә кереште. Ҡапыл климат үҙгәртеү шулай итә инде, күнегерһең әле, тип йыуатты беҙҙе ҡаршы алған сестра. Алуштанан тиҙ үк китмәнек, арыу ғына тын алдыҡ. Теге ҡатынға ла бер аҙ хәл керҙе. Юлдың икенсе яртыһында ул артыҡ яфаланманы. Хатта ара-тирә ойоп та киткеләне буғай. Мин иң артта ултырам. Бөтәһен дә асыҡ ҡына күрә алмайым. Шулай ҙа шәйләйем. Урындыҡтың йомшаҡ артына ҡырыныраҡ ҡуйылған башы тыныс ҡына бәүелеп бара. Быныһы һәйбәт. Ялтала тау яғындағы бер урам тупигенә килеп туҡталыу булды, автобустан халыҡ шыбырҙап ҡойола ла башланы. Йәшел вишмешоктар аҫҡан, йәки сит яҡтарҙан ҡайтҡан ҡупшы саквояждар тотҡан хәрбиҙәр, ҡатырға сумаҙан күтәргән, йәки ҡултығына төйөнсөк ҡыҫтырған ҡатын-ҡыҙҙар төрлө яҡҡа һибелде. Мин иң аҙаҡтан сыҡтым. Беҙҙең госпиталгә тиклем әле байтаҡ күтәреләһе бар икән. Байтаҡ тигәнем сирле кеше самалаған самай инде ул. Булһа 200 аҙым булыр. Туҡтай барам. Бер аҙ үткәс ҡараһам, өй күләгәһендә баяғы ҡатын сумаҙаны өҫтөндә ултыра. Мин уның тураһына еткәс тағы туҡтаным. Миңә ҡарамағыҙ, атлағыҙ. Мин үҙ яйым менән барып етермен әле. Хәҙер миңә хәл керҙе инде, тине. Мин тәү тапҡыр уның йөҙөнә ентекләп ҡараным. Ул әйтерлек сибәр түгел ине. Әммә оҙон керпекле 2 ҡара күҙенә бөтә йыһан инеп батҡан тиһәм, саҡ та арттырыу булмаҫ. Ошо тиклем үк төпһөҙ, ошо тиклем үк һағышлы күҙҙәрҙе минең быға саҡлы ла, бынан һуң да күргәнем булманы. Йәнә ҡулдары, оҙон бармаҡлы моңһоу ҡулдары иғтибарымды тартты. Уларҙы мин аҙаҡтан аҡыллы ҡулдар тип атаясаҡмын. Барығыҙ, һеҙ бара тороғоҙ. Һиңә әйтеү еңел, ә бына мин шул саҡлы ла ғазаплы күҙҙәрҙән айырылып китерлек көстө ҡайҙан алайым? Мин булышайым һеҙгә. Сумаҙандарҙы алмаш-тилмәш илтәйем. Ул көлөмһөрәп ҡуйҙы. Һеҙҙең дә ниндәйерәк бәһләүән икәнегеҙҙе баянан бирле ҡарап торам. Һеҙгә булышһам, бәлки көсөм артып китер. Мин әле ултырам. Миңә рәхәт. Ана диңгеҙ ҙә күренеп тора. Улайһа мин дә, тип сумаҙаныма атланмаҡсы иттем. Ултырмағыҙ, барығыҙ, зинһар китегеҙ. Ғәжәп, кеше уға ярҙам тәҡдим итә, ул эргәһенән ҡыуа. Минең аптырауыма яуап иткәндәй әйтеп ҡуйҙы. Хәтерегеҙ ҡалмаһын, мин һеҙҙе ҡыумайым, үтенәм генә. Сумаҙанымды күтәреп, мин китеп барҙым. Күпмелер ер үтеүем булды, ул тағы тыны бөтөп йүтәлләргә тотондо. Мин әйләнеп ҡарарға баҙманым. Ҡабул итеү бүлмәһендә лә байтаҡ йыуандым. Теге ҡатын килеп етмәҫме тип көттөм. Үҙ палатама оҙатырға килгән сестраға ла. Саҡ ҡына тын алайым әле тип ваҡытты һуҙҙым. Ләкин ул килеп етмәне. Күрәһең, бер хәл булғандыр. Их һин, тип әрләнем үҙемде. Шундай хәлдә ташлап киттең кешене. Аҙна самаһы әлһерәп яттым. Тәүге көндәрҙә теге һағышлы 2 күҙ юҡ-юҡта минең күңелемде борсоп ҡуйҙы. Ләкин оҙаҡҡа барманы был хәл, онотолдо. Аяҡҡа баҫып тышҡа сыҡтым. Күрше корпус эргәһенән үтеп барғанда, ҡолағыма ҡатын-ҡыҙ тауышы килеп сағылды. Эй, капитан, капитан! Мин артыҡ иғтибар итмәнем. Юлымда булдым. Бөткәнме ни бында хәрби госпиталдә капитандар? Капитан, мин һеҙгә өндәшәм бит, юлдаш! Ҡараһам, әлеге төпһөҙ 2 күҙ. Ҡатын 2-нсе ҡатта тәҙрә төбөндә ултыра. Миңә йән кереп килә инде,
Тик тышҡа ғына сығармайҙар. Донъя һәйбәтме тышта? Һәйбәт? Сығармағас урлап ҡасайыммы һуң һеҙҙе? Тигән булдым. Хәлһеҙлектән үҙемдең теҙ быуындарым ҡалтырай. Күптән инде ҡараҡ көтөп ултырам. Урлағыҙ, мин риза, тип ике ҡулын алға һондо. Башта анау тау түбәһенә күтәреп мендерегеҙ, унан диңгеҙ буйына алып төшөгөҙ. Уның ирендәре йылмая, хатта көлә, ә күҙҙәре тулы хәсрәт. Теге көндө мин һеҙҙе приемный покойҙа көттөм дә, ташлап китеүем өсөн аҙаҡтан үкендем хатта, тип аҡландым мин. Нимә, һеҙ мине был үҙе һикереп төшөр тип көтәһегеҙме? Мин уның эргәһенә күтәрелдем. Ул палатала яңғыҙы ғына, күршеләре сығып таралышҡан ахыры. Мин ингеләгәнсе ул тәҙрә төбөнән төшөп койкаһына ултырған. Йөҙө тағы ағарған. Башта танышайыҡ әле. Мин Людмила исемле, ә һеҙҙе капитан тип кенә йөрөтөрмөн. Ул күрешергә ҡулын һуҙҙы. Уның ҡулын ҡыҫыуым булды, шунда уҡ йөрәгем аша тетрәү уҙҙы. Ниндәйҙер бик мөһим, бик фажиғәле хәбәр һалғандай булды ошо ус, ошо бармаҡтар. Бынан һуң мин күп тапҡырҙар шәйләйәсәкмен. Людмиланың күҙҙәре генә түгел, ҡулдары ла бойоҡтар. Улар гел генә ауыр уйға батҡан төҫлөләр. Кеше ҡулдарының уйланыуын, хәсрәтләнеүен, килеп шатланыуын ошо яҙҙы мин тәү тапҡыр үҙем күреп белдем, үҙем күреп аңланым. Шул тиклем дә зирәк, шул тиклем дә һиҙгер ҡулдар булыр икән. Атыңды хәҙергә бәйләп ҡуй, Батыр, хан ҡыҙының көйө тағы китеп тора. Ул юрғанын асмай ғына койкаһына ятты. Ошо температура теңкәгә теймәһә, һеҙ ултырып тороғоҙ. Ул бүтәнсә зарланманы ла, һуҡранманы ла. Беҙҙең сир менән сирләүселәрҙән мин зар һүҙҙәрен ғөмүмән бик аҙ ишеттем. Ауыртыныу, һыҙланыу булмағас, күрәһең, ихтыяр бирешмәй. Өмөт тиҙ үк ҡаҡшап бармай. Оҙаҡ ваҡыттарға больница биналарына ябылғанлыҡтан беҙҙең үҙ мөхитебеҙ, үҙ тормошобоҙ, үҙ мәшәҡәттәребеҙ барлыҡҡа килә. Бара торғас, беҙ больница ҡапҡаһынан тыштағы тормош түгел, үҙебеҙҙең яҡтағыһы ысын булып күренә башлай. Тегендәге ығы-зығы юрамалға әйләнә. Сөнки ундағылар әле үҙ ғүмерҙәренең хәүефһеҙ ерендә ғәмһеҙ аҙашып йөрөйҙәр. Кисә боҙғандарын бөгөн төҙәтә алалар, бөгөн ҡылған яҙыҡтары өсөн иртәгә яза кисерәләр. Ә беҙ инде ғүмер яланының ситен, юлдың ахырын төҫмөрләйбеҙ. Беҙҙе ваҡ-төйәк менән алдатып ҡына йыуата алмаҫһың. Шулай ҙа беҙ ышанабыҙ. Һуңғы тамсының әле таммай тороуына, һуңғы япраҡтың әле өҙөлмәй ҡалыуына ышанабыҙ. Үлемгә дусар ителгән әҙәм үҙ ҡеүәтен юғалта барған һайын инерция көсөнә нығыраҡ буйһона. 1942 йылдың яҙында беҙҙең бригада иртәгә һөжүмгә күсә тигәндә фажиғәле, яман шундай хәл булды. Ревтрибунал хөкөмө буйынса бөтә ғәскәр алдында бер дезертирҙы язаланылар. Башта уға урман аҡланында тар ғына йылға янында ҡәбер ҡаҙҙылар. Приговор иғлан ителгәс, енәйәтсене ошо ҡәбер янына баҫтырып аттылар. Ул туп-тура үҙ гүренә ҡолап төштө. Был ғәҙел һәм шәфҡәтһеҙ ваҡиғала мине иң тетрәткән нәмә язалаусы залп яңғырағанға тиклем булды. Ялан аяҡ дезертирҙы йылғасыҡтың арғы яғынан алып килделәр. Конвойҙағы һалдаттар итектәре менән һыуҙың күҙенә баҫып, сәпелдәтеп атлап сыҡтылар. Ә тотҡон, аяғын сылатмаҫ өсөн, йылғасыҡты аша һикерҙе. Ҡоро аяҡтары менән ул ни бары 15-20 аҙым ғына атланы, үҙ ҡәберенә еткәнсе генә. Бына шулай, һуңғы аҙымына тиклем әҙәм аяғын сылатыуҙан ҡурҡа. Магнолия сәскә атһа, бәлки йүнәлеп тә китер инем. Магнолия сәскәһен ифрат яратам мин. Уны еҫкәп иҫергәнем дә бар бәләкәй сағымда. Ул бер талай күҙҙәрен йомоп торҙо. Атайым мине ул саҡ Гурзуфтағы апайыма ҡунаҡҡа алып килгәйне. Людмила йонсоно.
Уны башҡаса ялҡытмайым тип китергә булдым. Иртәгә тағы килермен, тинем, урынымдан тороп. Баяғы тәҙрәгә менгәндә харап шәпле булыр кеүек инем дә. Ҡапыл рәт китте. Кисерегеҙ инде. Мин һеҙҙе барыбер урламай ҡуймам. Һаҡ булығыҙ. Мин әҙер торормон. Икенсе юлы ошо тәҙрә төбөнән эйәрегеҙгә үҙем генә һикереп төшөрмөн. Бында инеп йөрөһәгеҙ, мәшәҡәт тағы оҙаҡҡа һуҙылыр. Ул хушлашырға ҡулын бирҙе. Усыма ҡыҫҡас та, әлеге бармаҡтар миңә ниндәйҙер шомло нәмә әйтте. Тойҙом, ләкин аңлап еткермәнем. Мин иртәгеһен дә, аҙна буйына ла Людмила эргәһенә бара алманым. Үпкәмдән бик күп ҡан китеп, түшәккә йығылдым. Инде мине сығармайҙар. Бер аҙ һушыма килгәс, эргәмдә ятҡан лейтенанттан магнолия япрағын өҙөрөп, Людмилаға сәләм хаты яҙып ебәрҙем. Япраҡҡа яҙылған хат бик йәтеш килеп сыҡты. Хөрмәтле сеньора, тип башланым хатты. Һеҙгә тәғәйенләнгән һүҙҙәрҙе мин, йәнһеҙ аҡ ҡағыҙға төшөрөп, кәмһетә алмайым. Уларҙы һеҙ яратҡан ағастың йәшел япрағына уйып яҙырға булдым. Был япраҡ һеҙҙең йөрәгегеҙгә әйләнһә ине лә, минең һүҙҙәрем шунда теркәлһә ине тип уйларға баҙмайым. Сөнки һеҙҙең йөрәгегеҙҙе осло тимер менән сыйырға барыбер минең ҡулым бармаҫ ине. Бынан да бигерәк, ул йөрәккә инде бүтән ҡулдар бүтән һүҙҙәрҙе яҙып өлгөргәндер. Хөрмәтленән хөрмәтле сеньора, һеҙҙең илаһи һынығыҙ алдында үҙем килеп, теҙ сүгеү бәхетенә ирешә алмауыма ифрат дәрәжәлә үкенәм. Ғәҙеллек һәм матурлыҡ өсөн көрәш юлында көтөлмәгән ваҡ-төйәк бәләләргә осрарға тура килде. Фон Туберкулез тигән королдең әллә нисә миллион һөңгө күтәргән ғәскәре бер үҙемә ҡаршы яу асты. Ошо яу менән алышҡанда ике яҡтан да байтаҡ ҡан ҡойолдо. Хәҙерге мәлдә алда торған ҡаты алыштар өсөн яңы көс туплап ятам. Әммә, ғәзиз сеньора, һеҙҙең бәләкәй генә йомошоғоҙҙо ла оло итеп башҡарыу бәхетенә ирешергә минут һайын әҙермен. Ишара ғына яһағыҙ. Ишетәһегеҙме? Минең арғымағым һауа ярып. Ҡалай кешнәй. Ишетәһегеҙме, сеньора? Бойоҡ йөҙлө капитан. Төштән һуң уҡ ышаныслы ҡулдар аша яуап килеп төштө. Батырҙарҙан батыр, намыҫ ҡоло, бойоҡ капитан. Һеҙҙең ҡуш ҡанатлы арғымағығыҙҙың ғаләм ярып кешнәүен 7 төн урталарында ишетәмен. Минең йөрәк япрағыма сыйып яҙған сәләм хатығыҙҙы алып уҡыным. Борсолмағыҙ, капитан, һеҙ сыйғанда минең йөрәгем саҡ ҡына ла сәнсешмәне, киреһенсә рәхәтләнеп торҙо. Мин һаман да шул бейек-бейек һарайҙың, бейек-бейек манараһында бикле көйө ултырам. Бына минең батырым килер ҙә 10 ҡоласлы осло һөңгөһө менән тимер ишектәрҙе төртөп тишер. Шул саҡ мин ап-аҡ күбәләккә әйләнермен дә, һауаға осоп сығырмын. Оҙон көн буйына ғәмһеҙ уйнап йөрөрмөн. Көнө көн генә түгел, бөтөн бер ғүмер имеш. Минең ғүмерем шулай итеп һеҙҙең ҡулда булып сыға, эскерһеҙ сая капитан. Һеҙгә кескәй генә үтенесем шул. Ғүмер бирегеҙ миңә. Берҙе генә, бәләкәсте генә, оло итеп башҡарығыҙ ошо кескәй генә йомошомдо. Әгәр һеҙ шундай ғәйрәтле, шундай киң күңелле булмаһағыҙ, мин һеҙҙе бындай ваҡ-төйәк менән бимазаламаҫ та инем. Ваҡыты еткәс, мин һеҙгә манаранан яулыҡ болғармын, аҡ яулыҡ, күҙәтеп тороғоҙ. Һеҙгә мәғлүм Люцения. Ниндәй хәтәр шаярыу? Был ҡатын әллә бөтә өмөттәрен өҙөп, бөтә ҡурҡыуҙарын ҡурҡып бөткән, әллә киреһенсә
Уға әжәл шауҡымы хәҙергә ҡағылып өлгөрмәгән. Уның хаты мине хәүефкә һалды. Минең шаярыуым ахыры урынһыҙ булып сыҡты. Кешене ул ана ниндәй уйҙарға төшөргән. Әлеге магнолия япрағына икенсе көндө мин ошондай уҡ моңһоу шаян хат яҙҙым. Һарайҙың тимер ишектәрен тишер өсөн хәҙерге мәлдә һөңгө осон ҡайрап ултырыуымды әйттем. Уның аҡ яулыҡ түгел, аҡлы-ҡыҙыллы яулыҡ булғауын үтендем. Ҡыҙыл төҫ минең дәртемде арттырыуын аңлаттым. Көн аша яуабы килде. Бойоҡ йөҙлө шаян капитан, һеҙҙең пар ҡанатлы арғымағығыҙҙың кешнәүе көн һайын сағыуыраҡ ишетелә, тип әүәлгесә шаярып башлаған яуабын. Ул кешнәп ебәргәндә, мин бикләнгән һарайҙың диуарҙары ҡалтырап ишелергә тотона. Бына кем ул тауышы менән таш яра. Былай булғас, тиҙҙән иреккә сығырмын тип өмөт итәм. Мине барабан ҡағып ҡаршы алһалар ине. Мин барабан ҡаҡҡанды яратам. Ошо арала 1 май байрамы килеп етте. Палаталағы минең күршеләрем байрам күрергә ҡалаға китте. Улар нығынып киләләр инде. Аяҡ өҫтөндәләр. Асыҡ тәҙрәнән бөркөлөп хуш еҫ керә. Магнолия сәскә ата башланы тинеләр әле, кисә үк. Тороп тәҙрә эргәһенә барыр инем, хәл юҡ, башым әйләнә. Ятып торғанда былай арыу ғынамын да бит. Юҡ, шулай ҙа ниәт итеп ҡарарға кәрәк. Пижама салбары өҫтөнән аҡ күлдәк кейҙем, сәсемде тараным, тумбочка өҫтөндәге ярты стакан емеш һыуын эсеп ҡуйҙым. Инде тәҙрә янына барып етерлек кенә дәрт тә, дарман да бар кеүек. Тороп, 1-2 аҙым атлауым булды, һаҡ ҡына ишек ҡаҡтылар. Мин тауыш бирҙем. Ишек асылды. Бер бөртөк ҡыҙыл ләлә тотҡан ҡул күренде тәүҙә. Унан Людмила инде. Байрам ҡотло булһын, капитан. Бына һеҙгә ҡыҙыл төҫ килтерҙем. Дәртегеҙ артһын. Мин сайҡалып ҡуйҙым буғай. Ул килеп минең билемдән тотто. Карауатҡа табан алып китмәксе итте. Юҡ, былай ғына, һеҙҙе күргәс кенә ҡаушап ҡалдым мин, тип аңлаттым хәлемде. Әйҙә тәҙрә эргәһенә барабыҙ. Беҙ тәҙрә төбөнә килеп таяндыҡ. Ошо хәлендә шаян хаттар яҙа бит әле, тип миңә байтаҡ ҡарап торҙо. Шул саҡ мин теге төпһөҙ 2 ҡараңғы күлгә бер юлы баттым да ҡуйҙым. Мин бирешеп бармайым да ул, тип мығырҙаным бары. Ғәйрәт һәм өмөт алып, теге күлдәрҙән тиҙ үк ҡалҡып та сыҡтым. Шундай матур, йәш донъя күрәм. Ап-аҡ сәскәле магнолия ботаҡтары араһынан зәп-зәңгәр диңгеҙ күренә. Ҡайҙалыр түбәндә йыр ағыла. Бында тынлыҡ. Ни бары бер ҡош ҡына сырҡылдай. Беҙ әлегә үҙебеҙ йәшәмәгән донъяға ситтән ҡарап торабыҙ. Шулай ҙа һәйбәт. Минең һеҙгә бер төрлө лә байрам бүләгем юҡ бит әле, тип бошондом мин. Кисә егеттәр миңә лә бер шешә вино алып ҡайтҡайнылар. Әйҙәгеҙ шуны әсәбеҙ. Байрам беҙҙең өлөшкә лә тейәлерсе. Әйҙәгеҙ. Людмила йәнләнеп үк китте. Аҡыллы ҡулдары менән хатта сәпәкәй итеп ҡуйҙы. Шуға өҫтәп мин һеҙгә бер шиғыр ҙа уҡырмын. Улайһа, беҙҙең табын батшалар мәжлесенә бәрәбәр буласаҡ. Мин сос ҡына шешәне астым. Һалдат таҫылығы онотолмаған икән әле. Людмила башта бер стаканға һыу һалды ла, минең ҡулдағы ҡыҙыл ләләне алып, шуға ултыртты. Унан тағы 2 стакан табып, тумбочкаға сәскә эргәһенә ҡуйҙы. Ултырыштыҡ. Мин вино ҡойҙом. Йә, нимә өсөн эсәбеҙ? Тинем мин. Байрам өсөн. Байрам мәңгелек нәмә ул. Мәңгелек нәмә былай ҙа йәшәр. Ә мәңгелек булмағаны барыбер мәңге йәшәмәй. Байрам өсөн. Ул йылт иттереп стаканды алды. Беҙ сәкәштерҙек. Байрам өсөн, тип ҡабатланым мин. Икебеҙ ҙә эсеп бөтөрҙөк. Людмиланың йөҙөнә алһыулыҡ йүгерҙе. Төпһөҙ моңһоу күҙҙәренең төбөндә йәнле нурҙар сағылып ҡалды. Минең бөтә тәнемде талдырып, рәхәтлек йүгерҙе. Күккә ашһам да, ергә һеңһәм дә, барыбер миңә хәҙер. Инде шиғыр уҡығыҙ. Юҡ әле, градусы етмәгән,
Тип кәпрәндем мин. Шунда уҡ шешәгә үрелдем. Людмиланың аҡыллы ҡулы һаҡ ҡына минең йүгәнһеҙ ҡулымды тотоп алды. «Етер, капитан», тип ялбарҙы ул. «Кескәй генә шатлығыбыҙҙы өркөтмәгеҙ, юғиһә беҙҙе ташлап китер ул». Эйе, был мәлдә минең эсем тулы шатлыҡ ине. Күптән онотолған хозурлыҡ, ҡайҙалыр аҙашып йөрөгән ҡыуаныстарым кире әйләнеп ҡайтты. Мин үҙем генә бәхетле түгел, теләһә кемде бәхетле итә алам хәҙер. Минең ҡөҙрәтемдең сиге юҡ. Мин баш сайҡағанда күктәр тирбәлеп китә. Улайһа, рәхим итеп тыңлағыҙ, мәрхәмәтле сеньора. Юҡ, кәрәкмәй. Бөгөн шаярмайыҡ, капитан. Бөгөн ысынлап та күңелле, ысынлап та рәхәт миңә. Мин мөхәббәт шиғыры уҡыным. Кеше йөрәгендә шытып, донъяға йәм биргән сәскәләр, шул уҡ йөрәктә оя ҡороп, йыһанға моң сәскән ҡоштар тураһында әйтелгәйне унда. Сәскәне мөхәббәт аттыра, ҡошто мөхәббәт һайрата. Башын эйеп, оҙаҡ ҡына тынып торғас, Людмила миңә күтәрелеп ҡараны. Һеҙҙең эргәләге ҡатынға ышыҡтыр, йылылыр. Моғайын, ул бәхетлелер, бәхетле булыр. Мин ҡапыл айнып киттем. Бәхет һүҙе сәйер ҙә, шомло ла булып ишетелде. Ул һүҙҙең инде миңә лә, бынан алыҫта мине һағынып көткән кешемә лә ҡағылышы юҡ кеүек ине. Шул уҡ ваҡытта йәшермәйем. Һеҙҙең эргәлә ышыҡтыр, йылылыр, тигәне мине иретеп ебәрҙе. Ундай йылы һүҙҙәр ир затына һирәк эләгә ул. Тағы байтаҡ йылдар үткәс, эргәмдә атлап барған ҡатын шулай тип әйтәсәк. Ә бит бынау ҡала тулы халыҡ минең ни тиклем бәхетле икәнде белмәй. Белһәләр, былай ашыҡмаҫтар ине. Туҡтарҙар ҙа, һоҡланып, хайран ҡалып, миңә ҡарап торорҙар ине. Икәү урамдан уҙып ҡына барабыҙ, ә бәхетемдең сиге юҡ. Бына ниндәй һүҙҙәр ишетәсәкмен мин. Эйе, бәхетле итмәйҙәр, бәхетле булалар ғына. Был хәҡиҡәт беҙгә үтә һуңлап килә. Мине бигерәк ҙур үлсәү менән үлсәп ташланығыҙ, тинем мин уңайһыҙланып. Уны бәхетле итеү хәлдән килерме һуң? Ғүмерлек эш бит был. Ә ғүмер тигәнең? Бәхет өсөн ғүмер түгел, миҙгел кәрәк. Ә һеҙ ғүмерле лә буласаҡһығыҙ, тине ул. Әллә ниндәй билдәле нәмәне хәбәр иткәндәй, тыныс ҡына. Һеҙҙең керпектәрегеҙ ҡыҫҡа, күҙегеҙҙә өмөтһөҙлөктөң әҫәре лә юҡ. Тәүҙә кешенең күҙҙәре донъянан ваз кисә. Унан үҙе. Ҡана, бирегеҙ әле ҡулығыҙҙы. Людмила минең һул ҡулымды усына алды. Оһо, һеҙҙең ғүмер юлының осо ла ҡырыйы ла юҡ, тине. 3 упҡын аша үтә, әммә өҙөлмәй. Ҡулығыҙ бәләкәс, ҡаҡса икән. Минең был иремдең ҡулдары ҙур, итләс, ул бик көслө. Ә тегеһе, үҙ ирем, һеҙгә тартымыраҡ ине. Бөҙрә сәсе, маңлайы, ҡулдары, йылмайыуы. Һуғыштың тәүге йылында уҡ һәләк булды. Минең ҡулымды нығытып ҡыҫып алды ул. Ә һеҙ йәшәгеҙ, йәшәгеҙ, зинһар, йәшәй күрегеҙ. Ҡапыл беҙҙең баш өҫтөндә аҡ шәүлә ҡалҡып сыҡты. Был дыуамаллығы менән яманаты сыҡҡан, бөтә госпиталде айҡап-байҡап торған начмед Мария Аристарховна ине. Уны беҙ Страховна тип кенә йөрөтәбеҙ. Госпитальмы был, шайтан алғыры, әллә ғашиҡтар баҡсаһымы? Ҡайҙа барма парлы-парлы тауистәр, ҡойроҡтары елпеүестәй. Беҙҙең вино шешәһен күреп алғас, ул оторо шашып китте. Вино? Былар бөтөнләй шартына килтергәндәр. Ул Людмилаға ҡарап екеренде. Марш бынан! Хәҙер үк сығып китегеҙ! Ире уны дауаланырға ебәргән. Ә ул бында ҡыҙарып, бүртенгәнсе вино эсеп ултыра. Былайға китһә, һеҙҙе даулауҙан беҙ баш тартасаҡбыҙ. Ниңә һеҙ урынығыҙҙан тормайһығыҙ? Аяҡ үрә баҫырлыҡ та йүнегеҙ ҡалманымы ни?
Миңә екеренмәгеҙ. Минән баш тартһағыҙ, тартығыҙ, ләкин екеренмәгеҙ, тине Людмила, урынынан тормай ғына. Мин инде өркөүҙән уҙғанмын, Мария Аристарховна, быныһы һеҙгә мәғлүм. Көтөлмәгән был өйөрмәнән мин ҡаушап ҡалдым. Ауыҙ асып һүҙ әйтергә зиһенемде йыя алмайым. Ошондай мәғәнәһеҙ, ҡырҡыу хәлдәрҙә, оятһыҙ тупаҫлыҡ алдында ҡойолоп төшөү ғәҙәтем ғүмер буйына барҙы. Ни, Мария Аристарховна, тип мығырҙаным. Һеҙҙең менән һуңынан һөйләшербеҙ. Марш түшәккә! Мин ҡуҙғалманым. Ул яңынан Людмилаға ташланды. Нимә, һеҙ карета көтәһегеҙме? Карета подана, рәхим итегеҙ! Ул ишек яғына күрһәтте. Людмила ашыҡмай ғына урынынан торҙо. Мин уға табан ынтылдым. Людмила! Йә, хуш булып тор. Мин тағы килермен. Ул начметҡа әйләнеп тә ҡарамай сығып китте. Шунда уҡ Мария Аристарховна ла юҡ булды. Беҙҙең байрам осланды. Ә мин һуң, мин, ниндәй меҫкен, ниндәй йүнһеҙ, ниндәй мәсхәрәле хәлдә ҡалдым. Теге мәғәнәһеҙ, яуыз ҡатын ауыҙын асып тәүге һүҙен әйткәс тә мин: «Вон бынан, Мария Аристарховна, вон! Людмиланы ла, үҙемде лә рәнйетергә һеҙгә ирек бирмәм! Марш, марш бынан, медицина майоры Мария Аристарховна!» тип һөрәнләргә тейеш инем. Шап итеп өҫтәл һуғырға, эргәмдәге тумбочканы тибеп осорорға, иҙеүемде умырып йыртырға тейеш инем мин. Һуңғы сиктә Людмиланы ишек төбөндә ҡыуып етергә лә, ҡулынан тотоп кире урынына ултыртырға тейеш инем. Тейеш инем. Ә шуларҙың береһен дә эшләмәнем. Ебегән, ҡурҡаҡ йән, мөртәт. Ә Людмила үҙен ниндәй ғорур, ниндәй юғары тотто. Бына ошондай кешеләр донъяға мәңгегә килергә тейеш тә бит. Людмила иртәгеһен дә, унан һуң да килмәне, хәбәр ҙә ебәрмәне. Күрәһең, минән күңеле ҡайтҡандыр. Шулай тейеш тә. Ул мине арғымаҡҡа атланған сая егет тип күҙ алдына килтерҙе. Минән азатлыҡ көттө. Бәләкәс кенә булһа ла ғүмер һораны. Ә мин ишәктән ҡолап төшкән йүнһеҙ бер бахыр булып сыҡтым. Йәнәһе, мин уны әжәлгә бирмәй урлап ҡасасаҡмын. Ғәмәлдә бер сәркәш бисәнән аралап ҡала алманым. Битенә төкөрттөм. Хыянаттың бер төрө түгелме ни ошо? Һабаҡ булһа ярай ҙа. Әйтергә кәрәк, киләсәктә тормош минән был бурысымды артығы менән түләтте. Алышҡа биреш, үпкә булмаҫҡа тейеш, ә мин үпкәләп маташам. Сығып йөрөй башлағас та, Людмила торған корпус яғына барып әйләнергә йөрәгем етмәне. Гел тиҫкәре яҡта уралдым. Бер көндө, киске аштан һуң кескәй генә записка килде. Ниңә шымдығыҙ, капитан? Һеҙҙе тышта күргәндәр, килә алһағыҙ килегеҙ. Мин икеләнеп торманым. Киттем. Ишектәре ярым асыҡ ине. Шулай ҙа шаҡыған булдым. Инегеҙ! Людмила бейек мендәргә һөйәлеп, койкаһында ярым ултырып тора. Уның йөҙө алъянған, күҙҙәре тағы ла моңһоулана төшкән. Юрған аҫтынан сығарып, күрешергә ҡул һуҙҙы. Ҡулы ут кеүек ине. Мин һеҙҙе көттөм. Күрәһегеҙ, үҙем йөрөрлөк хәлдә түгелмен. Мин килергә оялдым. Шундай мәсхәрәнән һуң. Онотайыҡ, ул минутта һеҙ түгел, бүтән кеше ине. Мин шулай хәл иттем. Ә быныһы һеҙ үҙегеҙ. Ултырғыс алып, эргәмә ултырығыҙ. Мин ултырғас, ул ҡулын күтәреп, оҙон бармаҡтары менән минең сәсемде тарап алды. Эйе, бармаҡтары минең сәсемде иркәләй, ә маҙаһыҙ етем күңеле әллә ҡайҙарға китеп олаға. Уның күҙҙәренән бер нисә бөрсөк эре йәш тамды. Ғәфү итегеҙ, мин үҙем өсөн түгел, уның өсөн, һеҙҙең өсөн. Белмәйем, бүләкме был, әллә язамы. Ул минең сәсемде услап алды ла ҡапыл ебәрҙе. Ҡулы аҡрын ғына юрған өҫтөнә шыуып төштө. Ғәфү итегеҙ. Эйе,
Был минутта мин бүтән берәүҙе алмаштырам. Минең сәстәрем, ҡулдарым, маңлайым, йылмайыуым үҙемдеке генә түгел. Мин уларҙы икенсе кеше менән бүлешәм. Бәлки, киреһенсә, ул үҙ өлөшөн дә миңә ҡалдырып киткәндер, бигерәк тә йылмайыуын. Бәлки, мин уның өсөн дә йылмаямдыр. Исмаһам, һеҙ йәшәһәгеҙ ине, оҙаҡ итеп йәшәһәгеҙ ине. Һеҙ ҙә, Людмила. Мин тейерен йәшәрмен. Хатта аҙ ғына артығын да. Оҡшатыуыма хәтерегеҙ ҡалмаһын. Ул бик һәйбәт кеше ине. Һеҙ алама әҙәм менән оҡшаш түгелһегеҙ. Ни тип әйтәйем, иң хәйерлеһе өндәшмәүҙер. Рәнйенегеҙ ахыры, өндәшмәҫ булдығыҙ. Мин үҙем дә белмәйем, Людмила. Яҡшымы был, әллә насармы? Яҡшыға юрайыҡ. Шулай итәйек. Йәш сылатҡан ике битен ул ҡул һырты менән тик әле генә һөртөп ҡуйҙы. Әйҙәгеҙ, күңеллерәк нәмәләр тураһында һөйләшәйек, тине ул. Әйҙәгеҙ, әгәр ундай нәмә табып булһа. Ундай нәмә, бөтә донъя, тип Людмила асыҡ тәҙрәгә күрһәтте. Ул кинәт юрғанын асып ташланы. Артығыҙға әйләнегеҙ, мин хәҙер кейенәм. Ниңә? Тышҡа сығабыҙ. Ә температурағыҙ? Температураны бында ҡалдырып торорбоҙ, бер ҡайҙа ла ҡасмаҫ. Ул тиҙ үк кейенеп алды. Мин уны кире һүреп маташманым. Барыбер файҙаһыҙ. Людмиланың ниндәйерәк заттан икәнен аҙыраҡ беләм хәҙер. Ҡулығыҙҙы бирегеҙ, бойоҡ йөҙлө капитан. Рәхим итегеҙ, сеньора Люцения. Ул минең беләгемә таянды. Аҡрын ғына баҫҡыстан төшөп, өй алдына сыҡтыҡ. Кешеләр киноға ашыға. Минең «Хыял ҡыҙым» тигән трофейный фильм күрһәтәләр бөгөн. Мин уны былтыр Венала ҡарағайным. Ул картинала бер актриса бер-береһенә үтә оҡшаған ике ҡатын ролен башҡара. Үҙе менән үҙе ҡара-ҡаршы килеп һөйләшә. Шаҡ ҡатҡайным. Ана бит, хатта фильмда ла кеше үҙе өсөн генә уйнамай, бүтән берәүҙең дә ролен башҡара. Бөгөн кино күрһәтәләр, тинем мин. Минең «Хыял ҡыҙым» исемле. Ә беҙ анау эскәмйәгә ултырайыҡ та кис килгәнен ҡарайыҡ, эңер төшкәнен күрәйек. Эңер миңә ҡалһа, юғарынан төшмәй, ер аҫтынан күтәрелә һымаҡ. Людмила быға сабыйҙарса ғәжәпләнде. Ҡалай мәрәкә? Улайһа, эңер күтәрелгәнде ҡарайыҡ. Бик ҙур магнолия төбөндәге эскәмйәгә барып ултырҙыҡ. Магнолия әле сәскәһен ҡойоп бөтөрмәгән. Ләкин хуш еҫе элеккесә танауҙы ярып бармай, йыуашайған. Аяҡ өҫтө йөрөгән ауырыуҙар бөтәһе лә киноға инеп тулды. Тирә-яҡ тып-тын булып ҡалды. Ҡояш инде тау артына инеп йәшеренде. Әммә ул сәсеп ҡалдырған нурҙар әле бирешмәй, үҙ эшен бернесә дауам итә. Йылытмаһа ла яҡтырта. Ә тегендә диңгеҙ аҫтынан тәгәрәп ай сыға. Ул ҡып-ҡыҙыл. Ҙур тулҡынға тап булды буғай, бәрелеп өҫкә һикерҙе. Һикерҙе лә кире төшмәне. Һауала аҫылынып ҡалды. Ҡояшҡа алмашҡа килдем, уның урынын алдым, тип уйлайҙыр әле ул бахырҡай. Ниңә ҡояш менән шаярырға инде? Үҙ вазифаһын тырышып, һәйбәт итеп башҡарһа, айға шул еткән. Донъя ҡайһы мәл миңә саманан тыш ҙур һауыт һымаҡ тойола. Иртәгә ҡарағанда, кисен ул тағы ла һыйҙырышлыраҡҡа әйләнә. Бигерәк тә йәйге кистә. Ошо һауытҡа диңгеҙҙәр, тауҙар, урмандар, далалар, болоттар инеп юғала. Хыялдар, өмөттәр, шатлыҡтар төшөп һыйына. Иң төбөнә бөтә серҙәр батып йәшеренә. Людмила менән беҙ елдә елберҙәп ултырған ике үлән ҡыяғы ғынабыҙ. Беҙҙе ҡояш та, ай ҙа, диңгеҙ ҙә күрмәй. Ләкин улар ҡаршыһында беҙҙең бер өҫтөнлөгөбөҙ бар. Беҙ һәммәһен дә шәйләйбеҙ, һиҙәбеҙ, донъяны үтәнән-үтә күрәбеҙ. Бар ғаләмде күңелебеҙгә һыйҙыра алабыҙ. Бына һиңә үлән ҡыяғы. Шуға күрә беҙгә рәхәт тә, яманһыу ҙа. Беҙ тын ғына кис килеүен ҡарап ултырабыҙ. Беҙҙең тамашабыҙ ошо.
Людмила үҙен егеттәрсә тота. Киске еләҫ һауа уға кәр өҫтәне, йүткереүе лә һирәгәйҙе. Минең ҡулымды алып, аҡрын ғына ҡыҫып ҡуйҙы. Ҡулы баяғы кеүек ҡайнар түгел ине. «Рәхмәт», — тине аҡыллы ҡул. Ни өсөн рәхмәт әйтеүен аңлап еткермәнем. Донъя камил. Ҡарағыҙ, унда бөтә нәмә, бөтә еҫ, бөтә өй кәрәгенсә теп-теүәл. Тик бер генә нәмә етешмәй. Людмила тәү тапҡыр көлөп ебәрҙе. Нимә етешмәй, Людмила? Әйтһәм көлөрһөгөҙ. Әйтһәгеҙ көләйем, бергәләп көләйек. Ебетелгән алма. Нимә? Ебетелгән алма. Ни өсөн хөрмә түгел, әлбә түгел, кишмиш түгел, тип шаярып теҙеп алып киттем мин. Алма шул. Кәйефем һәйбәт, күңелем бөтөн. Донъям теүәл саҡта миңә шул бер ебетелгән алма ғына етешмәй. Ни бары бер бөртөк алма. Бына әле лә шулай булып китте. Сәйер икән. Сәйер шул. Бер уйлаһаң, сәйер ҙә түгел. Сөнки уның сәбәбе бар. Һөйләйемме? Һөйләгеҙ. Минең әсәйем миңә ауырға ҡалғас, бер мәл ебетелгән алма теләгән. Үлә яҙып теләгән. Йыл миҙгеле шундай тура килгән. Таба алмағандар. Әсәйем ымһынып ҡалған. Шул ымһыныу ғүмерлеккә миңә күскән. Иң рәхәт сағымда ебетелгән алма теләйем. Иҫәрлек инде, белеп торам. Үҙем нәфсемде тыя алмайым. Һүҙен ул ҡапыл икенсегә борҙо. Мин төнгә ҡаршы бына ошо мәлдәрәк тыуғанмын. Ә һеҙ ни ваҡытта? Мин иртәнсәк ҡараңғылы яҡтыла тыуғанмын. Шуға күрә оло инәйем ул йылды йомортҡа һалмай дуғаҙаҡ йөрөгән оло ҡаҙҙы аҡлы-ҡаралы миҙгелдең төҫө итеп миңә атаған. Минең бәхеттән теге ала ҡаҙ алдағы яҙҙы оя тултырып йомортҡа һалған, бәпкә сығарған имеш. Әллә сығарған, әллә юҡ. Оло инәй тигәнегеҙ бабушкағыҙ буламы инде ул? Юҡ, оло инәйем. Атайымдың өлкән ҡатыны. Уның бисәһе икәү ине. Беләм, тип һуҙҙы Людмила. Шәриғәт. Һеҙҙеке лә икәү булырмы икән? Кәрәкмәй. Икәүҙең береһе бәхетһеҙ буласаҡ. Йә икеһе лә, хатта өсөгөҙ ҙә. Ә теге ала ҡаҙ, моғайын, яҙын йомортҡа һалғандыр. Һеҙҙең ҡотоғоҙ бар. Мин уныһын башта уҡ һиҙҙем. Ерҙән өркөлөп сығырға ҡараңғылыҡҡа ай ирек бирмәне. Шыйыҡ яҡтыһын таратып, донъяны үҙ ҡарамағына алды. Еләҫ кис аҡрынлап һалҡынса төнгә әйләнде. Мин Людмиланы өйгә инергә димләнем. Ул башта ҡарышып ҡараны ла тиҙ үк күнде. Сөнки дәлил итеп уның үҙ һүҙҙәрен ҡабатланым. Кескәй генә шатлығыбыҙҙы йонсотмайыҡ, юғиһә беҙҙе ташлап китер ул. Мин уны палатаһына саҡлы уҡ оҙата килдем. Ғәжәп, тине ул. Мин бөтөнләй арыманым. Киреһенсә, еңелһенеп киттем. Күрешергә ҡулын һуҙҙы. Хуш, мине онотма, тине ҡул. Ҡайтҡас, мин байтаҡ заман йоҡлай алмай яфаландым. Кино ҡарап килгән ике күршем, йәнәһе, мине уятмаҫ өсөн, шым ғына сисенеп ятты. Тиҙ арала улар хырылдап йоҡлап та китте. Һөмһөҙ ай, әҙәпте онотоп, бөтә бүлмәне байҡап йөрөй. Ҡағылмаған, һуғылмаған нәмәһе юҡ. Ултырғыс артына эленгән ҡайыш перәшкәһенә, гимнастерка төймәләренә хәтле ҡапшап сыҡты. Людмиланың йөҙөнә, маңлайына, ҡулдарына ла шулай төшәме икән? Етмәһә, уң ҡулында уның йөҙөгө лә бар. Күҙҙәре инде йомолғандыр, йоҡлайҙыр ул. Тыныс йоҡо һиңә, Людмила. Ә ниңә минең үҙемдең йоҡом ҡасты? Ебетелгән алманың тәме, еҫе ниндәй икән? Мин уны ашау түгел, ғүмеремдә күргәнем дә юҡ. Моғайын, ул бик тәмле нәмәлер. Ҡасан һуң әле был ай, тап ошолай ҡыланып, миңә йоҡо бирмәгәйне. Теге саҡ малайҙар менән ҡалаға сәйәхәткә китер алдынан шулай тәҙрә төбөнә төшкәйне ул. Ләкин былай уҡ маҙамды алмағайны. Бәлки һуңыраҡ, дәрт ташып, күңел ярһыған саҡтарҙа булғандыр ай менән бындай осрашыуҙар.
Булгандыр инде, бынан ары ла буласаҡтыр әле. Мин иртүк тороп баҙарға киттем. Урамда әле кеше бик һирәк осрай. Бер өй тупһаһында төрөпкә тартып ултырған ҡарттан мин баҙарҙың ҡайҙалығын һораштым. Ул төрөпкәһен ауыҙынан алып, ихлас өйрәтергә кереште. Ләкин шул тиклем яй, шул тиклем ентекләп һөйләй. Ул төшөндөрә бара, мин онота барам. Ҡарт быны һиҙеп буғай яңынан тотона. Бара торғас, бер сама аңланым шикелле. Рәхмәт әйтеп ары киттем. Икенсе урам сатында кәрзинкә күтәргән оло ғына ҡатынға тап булдым. Ышаныслыраҡ булһын тип, унан да һораштым. Баҙар ана бит, тип ул эйәген сөйөп күрһәтте. Танауың аҫтында. Ысынлап та, баҙар танау аҫтында ғына булып сыҡты. Минең тәүге юл күрһәтеүсем саҡ-саҡ ҡына юлдан яҙҙырманы. Теләһә кемдән юл һораһаң, шулайыраҡ та килеп сыға шул. Ҡарсыҡ-ҡорсоҡ баҙарҙа тоҙло ҡыяр, кәбеҫтә, һарымһаҡ, кипкән өрөк, картуф бөккәне, эремсек, тағы бик күп нәмә һатып тора. Бындағы әйберҙәрҙең һәммәһе лә таныш миңә. Мин белмәгән, мин күрмәгән әйбер күҙгә салынмай. Бөтә рәттәрҙе башта ҡарап, унан үҙемә кәрәкте һорашып сыҡтым. Юҡтан башҡа яуап ишетмәнем. Ҡайһы бер йәшерәк ҡатындар шаяртып та алды. Был ҡорһағың ебегән алма теләйме ни? Теләү генә түгел, бола күтәрә, тип раҫланым мин. Улайһа, ҡыҙ тыуғанын көт тә тор. Яҙған булһа, арба тәртәһе лә шартлатып ата, ти. Биҙрә, кәрзинкә, сумка күтәреп яңынан-яңы һатыусылар килә торҙо, мин рәттәр буйлап һораштыра йөрөнөм. Ебетелгән алма юҡмы? Юҡ. Юҡмы? Юҡ. Ноҡот борсағы һатып торған мөләйем генә бер апай миңә үҙе өндәште. Баянан бирле ҡарап торам, һалдат. Юҡты эҙләп баҙарҙы биш ураның. Әжәл дарыумы ни ул ебетелгән алма? Әгәр әжәл дарыуы булмаһа, шулай ҡаңғырып йөрөмәҫ тә инем. Мин уны үҙем ҡабып та ҡарағаным юҡ. Минең өйҙә сапсаҡ төбөндә бер нисә бөртөк ҡалғайны булғай. Саҡ ҡына сабыр ит. Бынау 4-5 стакан тауарымды һатып ҡына бөтөрәйем дә өйгә ҡайтырбыҙ. Миңә 4-5 стакан ноҡот борсағы ла кәрәк ине. Үҙем генә алайым да. Хәйләләмә, егет. Һиңә борсаҡ кәрәкмәй. Юҡҡа аҡса әрәм итмә. Былай ҙа муйының ҡыл кеүек. Бар, анау ағас күләгәһендә көтөп тор. Мин күләгәгә киттем. Тауарын әллә һатып бөтөрҙө, әллә юҡ. Апай тиҙ үк минең эргәмә килде. Киттек. Мин уға эйәрҙем. Бер аҙ барғас, ул шып туҡтаны. Һи, үҙеңдең дә эштәрең мөшкөл икән. Ҡамытың ҡыҫа бит. Яйыраҡ барайыҡ. Тар-тар урамдар, кәкре-бөкрө тыҡрыҡтар буйлап, әле тегендә, әле бында боролоп, байтаҡ ара үттек. Тау сатлығына ҡыйшайып терәлгән фәҡир генә өй алдына килеп туҡтаныҡ. Ҡатын бәләкәй ҡапҡаның еп элмәген ысҡындырҙы. Беҙҙең утарыбыҙ ошо инде. Ниндәй булһа ла үҙ ояғыҙ. Үҙем ҡорған оя түгел шул, туғанҡайым. Етем ҡалған ташландыҡ оя ине. Сараһыҙҙан килеп индек. Нигеҙ ҡырындағы тәпәш ултырғыста бер ҡарсыҡ ултыра ине. Ҡапҡа шығырҙауға ул һағайып ҡалды. Һинме был, Галина? Мин, әсәй. Аяҡ тауышыңды әллә ҡайҙан уҡ ишеттем шул. Ҡунаҡ та бар, ахыры. Эйе, әсәй. Өйгә ингәс, Галина миңә аңлатып бирҙе. Әсәйем бомба шартлауҙан шулай күҙҙән ҡалды. Тегендә Украинала өйөбөҙгә бомба төштө. Бөтә донъябыҙ шунда күмелеп ҡалды. Ярай әле әсәйҙең ҡураға сыҡҡан сағы булған. Галина өйҙән сығып, һай тәрилкәгә ҡарайып, бөршәйеп бөткән 3 түңәрәк нәмә һалып инде. Алмаға ла оҡшамаған. Бар байлығым ошо. Тәрилкәһе менән бирә алмайым. Һауыт-һаба ҡытлығы. Шкаф артына ҡыҫтырылған ҡаты һары ҡағыҙҙы алып, алмаларҙы шуға төрҙө. Мин бәхилләтмәксе булып аҡса сығарҙым. Әжәл дарыуы өсөн беҙ аҡса алмайбыҙ. Хоҙайға шөкөр, беҙ украиндарбыҙ, тип уялтты мине Галина. Ашаған кешегә шифаһы тейһен. Был етем өйҙән
3 бөртөк алма гына түгел, әллә ни саклы күңел хазинаһы алып киттем. И кешеләр, һеҙҙә мәңгелек сер, кемдә ниндәй йомарт рух ятканын бер ҡасан да алдан белеп булмай. Галина, мин һеҙгә күҙ төбәйем. Һеҙҙе күргәндән һуң минең мөһабәт һарайҙарҙа оло бүләктәр алғаным, ил уҙамандары ҡулынан маҡтау, дәрәжә ҡағыҙҙарын ҡабул иткәнем, намыҫлы, ғәҙел, айыҡ ирҙәр ауыҙынан үҙемә ҡарата хуплау һүҙҙәрен ишеткәнем булды. Былар өсөн һәр ваҡыт ихлас ҡыуандым. Ләкин ул ҡыуаныстар, Галина, һеҙ рәхим иткән хазинаның һәм шуға оҡшаш бүтән барлыҡ хазиналарҙың яртыһын да, йылыһын да томаламаны. Инде томалатырға ирек ҡуйһам, үҙ-үҙемде талаған, бөлдөргән булыр инем. Баһа ҡуйһаң, баһаларға һыймаҫ мөлкәтемде күтәреп, мин госпиталгә ашыҡтым. Әллә нисә тапҡыр аҙаштым, әллә нисә тапҡыр юлыма төштөм. Имен ҡайтып еттем, туп-тура Людмила янына индем. Хәле уның һәйбәт күренә, ыҫпа итеп кейенгән, күпереп торған ҡара сәсенә аҡ таҫма бәйләгән. Ул йәшәреп киткән төҫлө. Ҡабарынғы ирендәре бөтөнләй үҫмер бала ирененә тартым бөгөн. Ул тәҙрә төбөндәге табуреткала нимәлер бәйләп ултыра. Балалар башлығы буғай. Ниңә балалар башлығы бәйләй икән? Мине күргәс, ул эшен ташлап, бөгөн бына мин ниндәймен, тигәндәй аяғ үрә баҫты. Минең ҡулда нимә икәнен белһәгеҙ, үҙегеҙгә бирәм, тип хәбәр һалдым мин, хәл-әхүәл һорашырға ла онотоп. Иҫәнмеһегеҙ? Тине ул. Мин ҡаушап киттем. Һаумыһығыҙ, ғәфү итегеҙ. Әгәр белмәһәм, ул минең ҡулдағы төргәккә күрһәтте. Кемгә бирәһегеҙ? Белмәһәгеҙ ҙә һеҙгә инде. Ҡалай мәрәкә? Ҡалай мәрәкәне ул күңеле күтәренке ваҡытта йыш ҡабатлай. Үлһәм дә беләсәгем юҡ. Мине йәшәтәһегеҙ килһә, күрһәтегеҙ тиҙерәк. Мәңге йәшәтәһем килә. Мин ашыҡмай ғына төргәкте һүттем. Унан бөрөшөп бөткән баяғы 3 йомро нәмә килеп сыҡты. Алма! Ебетелгән алма! Йә Рабби! Ниндәй кешеһеҙ! Мин уларҙы һеҙ юҡта ғына ашармын. Төргәкте кире төрөп, ул тумбочка өҫтөнә ҡуйҙы. Рәхмәт, капитан! Был онотола торған бүләктәрҙән түгел. Бәлки, был алмалар Людмилаға кисә генә хәжәт булғандыр. Ихтимал, бөгөн уларҙы ҡабып та ҡарамаҫ. Ләкин уның шатлығы ла, рәхмәте лә ихлас ине. Ҡайҙан, нисек табып килтереүемде ул төпсөнмәне. Бының үҙендә бер күркәмлек, әҙәплелек, юғарылыҡ бар ине. Йә, ултырышайыҡ. Ултырғас, бәйләй торған нәмәһен ул тағы ҡулына алды. Ҡыҙҙарыма башлыҡ бәйләргә булдым әле, тип ябай ғына хәбәр итте ул. Тәүге иремдән 2 игеҙәк ҡыҙым ҡалды, 4-тәре тулып килә. Береһе атаһына, береһе миңә оҡшаған. Һәләк ирмәктәр. Людмила бөгөн сабыр. Бәргеләнмәй, өҙгөләнмәй, ҡулдары ла тыныс, хәсрәтһеҙ, күҙҙәренә текләп ҡарарға мин һәр ваҡыт тартынам, шикләнәм. Моғайын, улар соңғолонда ла бөгөн дауыл баҫылғандыр. Минең дә 4 йәшлек улым бар, тинем. Шунда уҡ ҡолаҡ төбөмдә, әйтерһең, улымдың әле мин ауырымаҫ борон, отпускаға ҡайтҡас әйткән һүҙҙәре яңғыраны. Муйынымдан ҡыҫып ҡосаҡланы ла ул. Мин һинең бер үҙеңде генә бынан ары һис ваҡытта ла һуғышҡа ебәрмәйем, тине. Ҡалай мәрәкә? Һеҙҙекенә лә 4 йәш. Теләһәгеҙ, мин уға ла башлыҡ бәйләрмен. Ул егет кеше, инде кепка кейеп йөрөй. Кемгә оҡшаған? Мин немец минаһының ярсығы тишкән комсомол билтенән алып, әсәле-уллы төшкән рәсем күрһәттем. Әсәһенә оҡшаған икән, сибәр булыр. Мин ҡыҙҙарымдың һүрәтен үҙем менән алманым. Ҡараған һайын эсем өҙөлөп илармын дип ҡурҡтым. Ул фотографияны ҡулына алды. Ҡатынығыҙҙың күҙҙәре аҡыллы.
Матур ҡатындарға аҡылдың хәжәте юҡ тип бушты һөйләйҙәр. Матур ахмаҡтан да аяныс нәмә юҡ. Тәбиғәттең иң ҙур хатаһы ул. Бынан ары беҙ икебеҙ ҙә йүнәйеп аяҡҡа баҫтыҡ. Тау яғына ынтылырға батырлыҡ етмәһә лә, көн эҫеһе баҫылған мәлдәрҙә диңгеҙ буйына төшөп ултырғыланыҡ. Диңгеҙ эргәһендә Людмиланың күңеле күҙгә күренеп күтәрелә. Беҙ тулҡындарҙың шартлап сәсрәүен күҙәтәбеҙ, сәләмәт кешеләрҙең даръя менән алышып йөҙгәнен ҡарайбыҙ. Алыҫта, офоҡ ярында төтәп барған караптарҙы бүлешәбеҙ. Береһе уныҡы, береһе минеке, береһе уныҡы, береһе минеке. Һәр ҡайһыбыҙҙың өлөшөнә байтаҡ тейә. Шул тиклем караптарыбыҙ була тороп, үҙебеҙ яр башында ултырабыҙ. Хәлдәребеҙ арыуланғас, Людмила әллә минән һыуына төштө, әллә былай баҫалҡыға әйләнде, сәстәремде лә һыйпамай. Күрешкәндә, хушлашҡанда ҡулдары ла бер ни әйтмәй. Улай тиһәң, саҡ ҡына күрешмәй торһаҡ, үҙе тәҙрә алдына килеп тауыш бирә. Мин дә уның эргәһенә барырға атлығып ҡына торам. Людмиланың күршеләре лә, минең күршеләр ҙә беҙгә инде айырылмаҫлыҡ ғашиҡтар итеп ҡарайҙар. Ғашиҡ булыу сирҙең иң яманы икәнен аңлап, улар беҙгә теләктәшлек белдерәләр, беҙҙе ҡыҙғаналар. Хатта Мария Аристарховна ла беҙгә иғтибар итмәҫ булды. Киевтан килгән бер йәш подполковник кенә бик тырышып Людмилаға тоҙаҡ һалып маташты. Урамда күрһә, артынан эйәрҙе. Киноға инһәк, мине бар тип тә белмәй, уның эргәһендә һырпаланды. Людмила торған палатаға минең алда ғына әллә нисә тапҡыр килеп ишек шаҡыны. Ләкин ауыҙы тиҙ беште тегенең. Күрәһегеҙ бит, подполковник, мин капитан менән мауығам, тине ул уға, үҙе аңламағас. 25 йыллап ваҡыт үткәс, әлеге подполковник ниндәйҙер эш менән Өфөгә килеп сыҡты. Кешеләрҙән һорашып, мине эҙләп тапты, өйөмә килде, сәй эстек. Анау ваҡыт Людмилаға күҙе төшөү генә түгел, илереп ғашиҡ булыуын, ғүмер баҡый онота алмауын һөйләне. Әллә ниндәй тылсымлы йән эйәһе ине шул. Һеҙ бәхетле, һеҙ уның эргәһендә булдығыҙ. Ул яҙҙы һеҙгә ҡарата нәфрәтемдең, үсемдең сиге юҡ ине. Ә хәҙер үҙем эҙләп таптым. Ниндәйҙер сихри көс етәкләп килтерҙе мине һеҙгә. Йәнем бер йыуаныс алды бына. Ул күптән инде хәрби түгел икән. Һүҙгә, ҡылыҡҡа сабыр, йыуаш күренә. Теге саҡта уның, күрәһең, мөхәббәт кенә шундай ҡыйыу, сая яһаған. Людмила өсөн мин хәҙер берәүҙе лә алмаштырмайым, үҙем генә булып йөрөйөм. Шуға күрә мөнәсәбәттәребеҙ талғын, ипле. Етмәһә, мин уны, күреүегеҙсә, төрлө ирҙәрҙең һөжүменән, нәфселе ҡарашынан һаҡлаусы ҡалҡан хеҙмәтендә башҡарам. Туҡта әле, был ни мөғжизә. Баҡһаң, мин барыбер кемдеңдер, нимәнеңдер вазифаһын үтәйем икән. Хәҙер бына ҡалҡан вазифаһын үтәйем. Ҡайтыр ваҡыт та етте. Беҙ бергә китергә тейешбеҙ. Кистән байтаҡ тышта ултырҙыҡ. Теге ай бөтөп, инде бөкрө генә, зәғиф кенә икенсе ай тыуған. Ул күктә түгел, магнолия ботағына аҫылынып тора. Үрел дә тот. Ләкин миндә уның ҡайғыһы юҡ. Людмила бойоҡ. Әйтер һүҙҙәр ҡайҙалыр аҙашып йөрөй. Иҫтәлектәр һөйләшергә әле иртә. Вәғәҙәләр бирешеү ялғанлыҡ булыр ине. Тәүләп ул өндәште. Рәхмәт һеҙгә, капитан. Нимә өсөн? Нимә өсөн икәнен айырып, ваҡлап әйтә белмәйем. Ул минең ҡулымды усына алды. Килке-килке ҡыҫып ҡуйҙы. Ләкин ебәрмәне. Һин үҙең генә миңә ҡәҙерлеһең. Артығын әйтергә ҡурҡам, тине уның ҡулы. Йәнә нимәлер өҫтәп ҡуйҙы. Уныһын аңлап еткермәнем. Иртәнге еләҫтә юлға сыҡтыҡ. Автобус туп-тулы ине. Симферопольға имен генә килеп еттек. Людмиланы юл бөтөнләй тип әйтерлек йонсотманы. Беҙҙе вокзалдан алыҫ түгел бер йортҡа урынлаштырҙылар. Поезд кисләтеп кенә китәсәк.
Автобустан төшкәс тә бәләкәс кенә буйлы, өтөргө тешле бер һары лейтенант минең тирәлә урала башланы. Нимәлер әйтергә теләне, ҡайҙалыр китергә ымланы. Уның менән аңлашып торорға әлегә ваҡыт юҡ. Сумаҙандарҙы индерергә, Людмиланы урынлаштырырға кәрәк ине. Әйберҙәрҙе ҡуйып сығыуым булды. Өтөргө баш минең алға килеп тә баҫты. Лейтенант Уточкин, Лена Уточкин, таныш булайыҡ. Ул кинәт башын артҡа сөйҙө. Был мәл ул боғаҙындағы аҙығын йотоп ебәргән өйрәк балаһына оҡшап ҡуйҙы. Әгәр фамилияһын Уточкин тимәһә, уның был хәрәкәтенә бәлки иғтибар ҙа итмәҫ ине. Таныш булайыҡ, капитан. Беләһегеҙме, капитан, кискә тиклем һыуһап үлергә мөмкин бында. Етмәһә, көн заяға үтә. Заяға үтмәһен өсөн ни эшләргә кәрәк? Иртүк вино эсә башларға кәрәк. Мин ифрат йәтеш бер урын беләм. Киттекме? Был һөнәргә тигәндә, минең дә тамаҡ ҡытҡылдап ҡына тора. Ымлаусы ғына булһын. Тик Людмилаға белдермәй китеү килешмәҫ. Мин әйтеп кенә сығайым да... Капитан! Тип һуҙҙы Лена Уточкин. Европаны азат иткән һалдат бит һин. Үҙ иркеңдең ҡәҙерен бел. Ниндәй рөхсәт һорап тороу тағы? Киттек. Ҡатын кеше унда. Ҡатындар көтөргә тейеш. Анау ерҙә нимә тип әйтелә әле? Һалдаттар шарап эскәнде, йәрҙәре көтөп тора, тип әйтелә. Ер ул, брат, точно һөйләй. Сибек кенә лейтенант мине өтөп бара. Ай-вайына ҡарамай алып та китте. Уның был үтә әрһеҙ ҡылығына эсемдән ҡаршы төшәм, ә ғәмәлдә буйһонам. Һис нимә эшләй алмайым. Лена Уточкин мине вино һата торған ҙур ғына аласыҡ эргәһенә алып килде. Аласыҡтың алғы ишеге бикле, тәҙрә ҡапҡасы ябыҡ ине. Быныһы һәйбәт, аулаҡ буласаҡ, тине юлдашым. Ул артҡы ишекте барып шаҡыны. Яуап булманы. Шунан Морзе азбукаһы буйынса туҡылдатырға тотондо. Ниндәйҙер ҡөҙрәт менәндер ишек үҙе асылып китте. Беҙҙе ағас аяҡлы әрмән ҡарты ҡаршы алды. Лейтенант, әйләнеп тә килдегеҙме? Илгә ҡайтам, олатай. Аҡ билет тотторҙолар. Һинең аяғың шикелле, ғүмерлеккә. Минең ағас аяҡ сыҙамлы булды, өшөмәне, һыҙламаны, үпкәм юҡ үҙенә. Нимә әсәһегеҙ? Нимә һәйбәт шуны? Башта беҙ берәр стакан әскелтем аҡ шарап эстек, унан татлы алһыуынан ауыҙ иттек, бара торғас ҡыҙылына күстек. Кире аҡҡа әйләнеп ҡайтҡас, Лена Уточкин шап иттереп өҫтәл һуҡты. Мин бит генерал булыр өсөн тыуған кеше инем, кавалерия генералы. Ә хәҙер отставной лейтенант, буш гильза. Иҫән ҡалыуыңа, йәшәүеңә шөкөр ит, иҫәүән, тип орошто уны хужа ҡарт. Тиреҫ ҡорто ла йәшәй ана. Түшемде ҡаплап торған бынау хәситәмде көтөүсе сәкмәненә тағайыммы ни? Ул ҡулының ҡыры менән түшен һыпырып алды. Күкрәк тулы орден миҙалдары сылтырап ҡуйҙы. 23 йәшеңдә хыялдарың менән хушлашыу еңел түгел. Ой, еңел түгел. Мин арыу ғына иҫерһәм дә, Лена Уточкинды аңларлыҡ, хатта ҡыҙғанырлыҡ хәлдәмен. Беҙ икебеҙ гүйә ике донъяла, ике заманда йәшәйбеҙ. Уның өмөттәре артта тороп ҡалған, ә минекеләр, иҫән булһам, әле алда. Баяғы тәүәккәл, ғәмһеҙ, шуҡ лейтенант ҡайҙа булды һуң? Быныһы бөтөнләй бүтән кеше бит. Күрәһең, ул үҙенең ғазаптарын, әрнеүҙәрен тыштан ялтырауыҡ ҡабыҡ эсендә йәшертеп йөрөтә. Нимә тип йыуатайым? Мин тәү тапҡыр бындай хәлгә осраным. Беҙ иҫән ҡалғандар, әрмән ҡарты әйтмешләй, йәшәүебеҙгә шөкөр итәбеҙ. Ә Лена Уточкинға был ғына аҙ. Шуныһы сәйер, лейтенант зарҙарын ошо урында шып туҡтатты, ҡабат үҙенең ялтырауыҡ ҡабығын кейҙе. Беҙ донъябыҙҙы онотоп типтерергә тотондоҡ. Әрмән бабайынан һуң ниндәйҙер вино мөгәрәбенә инеп, тағы берәр кружка түңкәрҙек, унан баҙарға барып сыҡтык, ҡайтышлай вокзал буфетына һуғылдыҡ. Бында ҡолас йәйергә өлгөрмәнек, кемдер минең еңемдән тотто. Капитан!
Мин һеҙҙе бөтә ҡаланы ҡыҙырып эҙләйем. Ҡоттарым осто. Иҫән, ярай иҫән. Мин күтәрелеп ҡараным, ләкин өндәшә алманым. Тел әйләнмәй, аңҡауға йәбешкән. Хоҙайым, ниндәй көнгә төшкән? Тәүҙә буфет кәштәһендәге шешәләр, унан тәҙрәләр, стеналар сайҡалып китте. Улар ауып төшөр-төшмәҫтән, йорт үҙе әйләнергә тотондо. Бөтә нәмә әйләнә. Тик төпһөҙ ике ҡара күҙ генә ҡымшанмай, үҙ урынында тора. Мин иреп юғала барам. Юҡ, иремәйем, батам, һеңәм. Ошо ике күҙ мине үҙенә йота. Мин нимәлер дыңғыр-дыңғыр килеүҙән уянып киттем. Вагонда барабыҙ икән. Маңлайымда дымлы сепрәк. Уны кемдеңдер ҡулы баҫып тора. Таныйым мин ул ҡулды. Людмила. Кисәге көндөң иҫерек мажаралары кинәт күҙ алдыма килеп баҫа. Мин ҡурҡып күҙҙәремде йомам. Ә ул күренештәр торған һайын асығыраҡ, мәсхәрәлерәк төҫ алалар. Күҙҙе сытырҙатып йомоп ҡына хурлыҡтан ҡотолоп булмай шул. Һыу эсәһегеҙ киләме? Килә. Ҡулын елкәмә ҡуйып, ул минең башымды күтәрҙе. Ҡулдары эҫе. Әллә аҙ ғына ҡалтырайҙар ҙа инде. Мөмкин булһа, көсөгөҙҙән килһә, кисерегеҙ мине, Людмила. Ваҡ төйәкте ҡуйып торайыҡ. Мә, эсегеҙ, һаҡаллы сабый. Һулышығыҙ туҡтай ҙа ҡуя бит. Шул тиклем ҡурҡтым. Эсегеҙ инде. Стаканды ул үҙе тотоп эсерҙе. Өҫтәге һәндерәнән кемдеңдер ҙур арыҡ аяғы һәленеп төшкән. Ул вагон көйөнә аҙ ғына бәүелеп бара. Әрмән ҡартының ҡырҡылған аяғын аҫып ҡуйғандармы әллә? Моғайын шулдыр. Тамам һаташам, аҡылдан яҙам бит инде. Мин һаташам ахыры, Людмила. Хәҙер һаташмайһығыҙ инде. Ул минең башымды йәнә мендәргә төшөрҙө. Йоҡлағыҙ. Һеҙ ҙә, мин дә йоҡлармын. Төн буйы Людмила мендәргә баш та терәмәне. Нисә уянһам да, шул бер хәлдә. Минең маңлайыма дымлы сепрәк баҫҡан көйө ултыра ине. Таңға табан хәлем арыуланды. Людмила ла сисенмәй генә ятып ойоп китте. Ғүмеремдә тәүге һәм һуңғы тапҡыр мин уның йөҙөнә оҙаҡ итеп ҡарап торҙом. Оҙон керпектәренә, аҙ ғына ҡабарынҡы ирендәренә, киң маңлайына, күпереп торған ҡара сәсенә, кескәй генә ҡолаҡтарына танһығым ҡанғансы ҡарап ҡалдым. Минең ҡараштарымды һиҙеп буғай, ул күҙҙәрен асты. Нимә, капитан, ниңә шул тиклем текләп ҡарайһығыҙ? Айырылышабыҙ бит, аҙаҡ бик ҡарарҙай булырмын да. Ваҡытынан элек бойоҡмағыҙ. Алда башланмаған көн бар. Йылдың иң оҙон көнө, 23 июнь. Бынан да ҡыҫҡа, бынан да тиҙ үткән көнөм булмағандыр. Саҡма саҡҡан шикелле сағылып ҡына ҡалды. Үҙебеҙ менән бер купела барған кешеләрҙе лә, тәҙрә аръяғында тороп ҡалған йәйге йәшел донъяны ла шәйләргә өлгөрмәнем. Ул көн Людмиланың күҙҙәрендә генә ине. Күҙ асып йомоуы булды, янды ла һүнде көн. Төнөн беҙ Сталинградҡа барып еттек. Поезд бында ярты сәғәт тора. Людмила ошонда төшөп Ростовҡа китәсәк. Уны ире ҡаршыларға тейеш. Беҙ нәмәләрҙе алып вагондан сыҡтык. Ҡойоп ямғыр яуа. Людмиланың ирен көтәбеҙ. Беҙҙең эргәгә килеүсе юҡ. Моғайын 5 минут, 10 минут үткәндер. Торабыҙ, һөйләшергә һүҙ юҡ. Тиҙҙән башҡа кеше менән башҡа һүҙҙәр һөйләнеләсәк. Ә ул юҡ та юҡ. Юҡты көтмәҫкә вокзалға инергә булдыҡ. Вокзал тигәне байтаҡ ситтә торған таҡта бина булып сыҡты. Людмиланы шунда илттем. Болдорға еткәс, ул хушлашырға ҡулын бирҙе. Хуш, капитан, бәхил бул, хат яҙ, берҙе генә. Мин уны сумаҙаны ние менән ишек төбөндә ҡалдырҙым. Эскә индереүемде теләмәне. Мин поезд эргәһенә ашыҡтым. Тыным ҡыҫҡылап туҡтайым да йәнә йүгерәм. Ямғыр көсәйгәндән көсәйә бара. Етмәһә, елләп тә ебәрә.
Мин үтәнән-үтә сыландым. Перронға еткәс, үҙебеҙҙең составты күреп тынысландым. Аҙыраҡ туҡтап хәл алдым. Ҡапыл ямғыр шауын баҫып, буш перронда ҡеүәтле тауыш яңғыраны. Ул тауыш шундай хәүефле. Был ҡараңғы хәтәр төндә ул йә үҙе аҙашҡан, йә аҙашҡан берәүҙе эҙләй булырға тейеш. Кемде саҡыра ул? Людмила! Людмила Соколова! Ҡайҙа һин, Людмила? Ул минең арттан составтың ҡойроғона йүгереп үтте. Мин уға әйләнеп ҡараманым. Ваҡытынан һуңлаған ошо тауыш ямғыр эсенә инеп батҡансы бер үк һүҙҙәрҙе ҡабатланы. Людмила Соколова! Ҡайҙа һин? Людмила! Людмила Соколова! Был саҡырыу минең йөрәгемде телеп үтте. Поезға ултырғас та, төшкәс тә, ятҡас та, торғас та ҡолағымда һәм күңелемдә шул ауаз яңғыраны. Хәҙер инде мин үҙем һөрәнләйем. Аҙашҡан йәнем үҙе саҡыра. Людмила Соколова! Ҡайҙа һин? Яуап юҡ. Мин уға бер-бер артлы 2 хат яҙҙым. Мөхәббәт хаттары ине улар. Людмиланың көндәре һанаулы икәнен дә беләм. Тойғоларымдың фажиғәле икәнен дә аңлайым. Һүҙҙәремдең йыуанысһыҙ икәнен дә күрәм. Шулай ҙа яҙам. Сөнки янам. Бәлки хаттарым уға әжәле алдынан ғына барып етер. Бәлки уның аҡыллы ҡулдары был ҡағыҙға ҡағылып та өлгөрмәҫ. Шулай ҙа яҙам. Сөнки әле мин теремен. Хаттарым барып өлгөргән. Яуап килде. Ҡәҙерле кеше, яҙыуыма ҡарап һиҙәһегеҙҙер. Бармаҡтарым миңә буйһонмай, хәрефтәрем таралып тора. Шулай ҙа яҙам. Мин бары шуны ғына әйтергә теләйем. Мин һеҙҙе, инде һеҙҙе үҙегеҙҙе яратып үләм. Симферопольдәге сағығыҙҙы түгел, Ялталағы сағығыҙҙы яратам. Юҡ, дөрөҫ түгел. Бүлеп, айырып ваҡлашыу дөрөҫ түгел. Мин һеҙҙең бөтә үткән ғүмерегеҙҙе, бөтә ҡалған ғүмерегеҙҙе яратам. Әле мин апрель уртаһында уҡ донъя менән бәхилләшергә тейеш инем. Теге саҡ, автобустан төшкәс, мин сумаҙаныма ултырып диңгеҙ менән хушлаштым, тауҙар менән һаубуллаштым. Һеҙ килеп туҡтанығыҙ. Мин яфаланыуымды күрһәтмәҫ өсөн һеҙҙе ҡыуып ебәрҙем. Ҡыуып ебәрҙем дә, үкенеп ҡуйҙым, юҡһынып ҡалдым. Шөкөр, яңынан тап булыштыҡ. Беләһегеҙме һеҙ нимә эшләнегеҙ? Һеҙ миңә 3 ай, тулы 3 ай ғүмер бүләк иттегеҙ. Үпкәләрем бөткәйне, йөрәгем көрсөккә килеп терәлгәйне. 3 ай буйы мин мөхәббәт иҫәбенә йәшәнем. 3 ай буйы мине әжәлдән һаҡлап торҙо ул. Элегерәк осрашһаҡ, бәлки еңер ҙә инек. Һуң инде. Һуң ине шул. Быныһы өсөн дә һеҙгә, яҙмышҡа рәхмәт. Шатланмаған шатлыҡтарымды, ирешелмәгән бәхеттәремде һеҙгә ҡалдырып китәм. Минең өсөн дә шатланығыҙ, минең өсөн дә бәхетле булығыҙ, бойоҡмағыҙ. Людмила. Гимнастерка кеҫәмдәге 2-нсе хат бына ошо ине. Кем устарына башымды һалайым икән? Оло инәйемдең йомшаҡ, йылы ҡулдары күптән һыуынды шул. Уның мәңгелек ҡара юрғаны өҫтөнә берсә йәшел, берсә һары, берсә аҡ япма ябыла. Унда ла миҙгелдәр алмашына.